Mbuo gaax mbuo naaiv nyungc mienh. Guai lorqc, maaih liuz nor. Hov ziangx aqv. Ziangx. Yie zungv hiuv. Yie naaiv buang ninh torngv zuqc yie naaiv ndongc ga'ndanc naaiv. naaiv oc. Gorngv zorqv meih nyei mbuox yaac meih haic. Yie faang. Maaih zuqc deix jiex mienh njiec ndiev, gorngv zorqv meih mbuox. Yie faang. Meih yie zoux la'gaengh oc. Yie zoux la'gaengh. Yie zoux aac, yie zoux weic gox aac. Yie zoux aac. Yie mv maaih la'gaengh. Mv zeiz, yie muoz nzuonx deix ninh daaih nyiemc meih guaa naaic naaic. Mv meih zuqc duqv yie, meih gorx-domh nzuonx dorng nzueic, yie mv duqv meih nyei gorx-domh aac. Nyungc naaic yie zoux, yie zoux nyei auv heuc meih zoux la'gaengh, meih gorx-ndiev bun ninh maengc. Heuc nyei Manv wuov. Daaih yie zoux aqv. Zoux nyuonh yie zoux wuov. Ninh auv heuc Manv, Manv Paa. Naaiv yie heuc ninh daaih nyiemc guaa. Meih muangx dorngc hnangv lorqc. Mv zeiz meih la'gaengh. Yie se nyuonh naaic yie mv maaih la'gaengh. Zeiz nyei, mv zeiz la'gaengh. Se nyuonh naaic yie mv maaih la'gaengh. Maiv haiz yuoqv. Yie haiz yuoqv daaih. Naaiv gormx. Se nyuonh yie mv maaih la'gaengh nyei, yie maaih dorc yie naaic. Maaih dorc. Yaac nyei mbuo se meih nyei la'gaengh aac. Meih dorh haaix oc? Yie caux meih dorh duqv wuov hnangv lorqc. Meih mv zeiz dorh dangx nyei. Yie dangx zingx. Meih dangx zingx, meih dangx zingx meih gorx-lunc deix yie. Yie dangx dangx meih zeiz nyei. Yie zaangc nyei meih. Meih naaiv haaix? Yie zingh. Meih hmz hnaangx aqv. Yie jangx duqv meih hmz hnaangx, maiv jangx duqv meih hnaangx. Dorh yie wuov deix hnaangx mbaih jienv fai gorx-lunc. Jangx, mv gaengh jangx. Naaiv gaengh oc. Nyei daaih aengx guenh yietc lunx. Mv zeiz cai yie zoux i doic mingh aqv.